O jaga o 15 family, 15 poribar ni borok tongo. Tai teibo lama o phai tongo borok yang swlabliya. Hwnkha khe total bongni voter tongo 123 jona. Hwnkha khe tini borok IPFT ni, BJP ni, CPM ni borok tini oro pal khe phailaijak. Thansa ni puitono naharwi borok tini Bubagrani yapri o yak manju phaikha. Aboni bagwi chwng belai khe hambai tini. Tai chwng borokno kha bai khu bai lamsogo, tai borokno chwng koyo, teibo puito bai khai borok oro samung tangna wngthu. Borokni obo bo koimung, o jaga kuno mannani, kuno pod mannani, kiba kuno opportunity mannani, aboni bagwi borok phaiya. Borok puito khlaio je thansa, Bubagra thansa naima jagao chwng jotono pal khai ma phaithai, ma khlaithai, abono naharwino borok tini oro phai manjak phaikha, tai yapri manju phaikha. Borok tini o jagano obo bo sai thango, teibo borok je thansano khnaya, kiba thansano saimaya rok tongkho, a borokni thani borok teibo koktwng tunui nai. Tai borok obo bo tini swmai tango, jeta boni Takarjala constituency ni under o je borok tongmani. Bubagrano kwplai khai tubui, thansano kwplai khai tubui, tini o Khumulwng ADC ni chongmari o borok kubui lama o tubui phainai, kwplai khe phainai hinwi borok tini swmai tangwi phailaijak. Aboni bagwi borokno chwng belai khe hambai ma rwo, ang tabuk koinai khoroksa no kisa boni dol ni through twi kok thaisa thainwi sai khna nai. Puilana hambai joto media rokno. Tai chwng tini phaimani khe Takarjala Samnagar amchaini phaio. Chwng tini phaimani omono uddesho ekta karon. Chwng chini Bubagrano bisas khaio. Chwng je o bwskangni chongmari o chwng chini Bubagrano chwng kwplai khainani chwng tamno chini thani chwng asas eba bisas tongo. Ekmatro chini Tripura ni wngwi chini Tiprasa rokno ekmatro chini Bubagra simino chwngno phiyogwi manai eba chwngno kuchugo tisai manai. Aboni bagwi chwng bisas tongo, chwng Bubagrani wngwi chwng tabuk je samung khaina hinwi chwng tini oro sachwng bai jogajog khaimani pore oro phaimankha, amo bagwi belai tamo khakchangma hai ma tongo, phai sachwng bai malai manma bagwi. Tei chwng agami dino chwng omo kheno chwng samung khai thanai Bubagrani wngwi chini Takarjala constitution ni wngwi chwng Bubagrano kwbang vote bai khe chwng kwplai khai thanai. Tei chwng Bubagrano chini ADC ni wngwi chwng naikol phang swnamnai. Tei chwng tini oro 15 family ni wngwi phaikha, chini chwng bai teibo chini kamini tongkho, borok bo phainai. Chwng hoito chwng tini gari kom wngma bagwi chwng jotono twi phaimaliya. Aswkno. Hambai. Acha, chwng kisa koktwma sanmani, mane norok teibo bodol kwbangma phaina tongo, phiyaba lama kisa kebengmung.